Oho, što je bilo? Gospon Bajker se je nalio Bajker vodu u vode nos. se nalio. Kiba. Idemo Gledati kravice. gledati kravice. A di ćemo ekipa? Evo idemo ovdje. Idemo na tata Budo. Gdje je brdo, ljubavi? Tu. Tu. Na vuka danas. Ima vuka danas. Ljeleka. Ajde. A? Vidi mama velike čupve. Što Aha. je mama bilo? Tu mama piva. Ne piva mama, ovo je njihova sine. Ovo je gore. Mama vidi pokilo je jeli. Pa kad to je... Držite za svoju glavu. Da. Da. Ajde idemo dalje. Može? Daj. Držite. Ahaha. Kidaj. Ti je moj lele. Diši. Mama ti si. Te davam za vam. A? Kako kravica kaže? Sad ćemo mi ići. A reci mi, jesi umoran?